Tšau ka! Tere tulemast vlogi! Ma just hetk tagasi lõpetasin kerge meigi, käisin tuši all, tegin nahaolduse, kasutasin ka kergemat näokreemi, aga näokreemi peal, kuna on juba õhtupoolik, kell on saamas 5 kohe, aga ma lähen õhtuks tööle ja ma tahtsin teha kerget meiki ja proovida ühte uut toodet, mille üle, ma ei tea, kas on näha, aga see on üks põhjatoode, mille üle ma olen nagu kujelevil, sest et esimene mulje on põhimõtteliselt ideaalne. See on midagi fenomenaalselt, see on uskumatu. No ma loodan, et siit on näha, aga minu põhi pole ammu olnud nii õige tooniga, ütleme selline soft matt või nüüdke nagu naha moodi, kergelt teetsoonis kasutasin puudrit, aga muidu on nahk nagu naha moodi, mul ei ole highlighterit, et ta on natukene selline veidikene särab vastu, aga ei ole ei rasvane, ei õline, ei kuidagi vastikult nakkuv. Okei, lähme selle toota juurde. Selleks on toonitud SPF 30 ja sellised loodusbrändilt, looduskosmeetika brändilt nagu Laboratories de Biarritz. See on Prantsuse sari, nende kõik tooted on bio- ja kosmosorganik sertifikaatidega, väga super rohelised Inki Beauty skoorid. Ma praegu peast ei mäleta, aga vaatame kohe, sest mul on karp siin samas. Ma sain selle toote soovituse Instagramist, et kes jälgib Instagramis või ei jälgi veel Maarja Põldmäe kontot, ma panen ta Instasi alla ka. Et kui siin tuvitab, ta töötab apoteekas, me oleme juba ammusest tuttavad ja ka tema jagab väga toredalt aegalt ilutooteid oma lemmikuid ja ta jagas seda siis toonitud SPF-i, kui tema on ütleme jumestuskreemi varianti igapäevast. See on mineraalne SPF. Inki Beauty score 14,5 20. Mitte ühtegi oranji koostisainet, ongi tsinkoksiidi ja titaniumdioksiidi baasil, mida ma näen. Miks elu nii on? Ma isegi ei vaadanud. Anni õppi. Ma sattusin nagu nii hoogu sellest tootes, sest et ta tõesti soovitas seda, see oli ka soodus hinnaga, ma panen sulle toodete linkid ka video alla. Ja mida ma siin tootes näen? Mida ma ju väldin? Miks ei ole? Okei, siin sees on talk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. kohal. Eks siis ideaalselt toodet ei olegi olemas, jah? Miks? Oh my god. Miks? Nagu, miks sa talki siia sisse paned? Miks ma üldse isegi ei mõelnud, et, siin, et nad siia talki võivad sisse panna? Ma ei tea, ma kuidagi... Kuna see on nagu looduskosmeetika, öko, bio, kosmos... Ma isegi ei tulnud selle peale, et talki vaadata. Ma kuidagi seedin seda oma ette, seda talgi asja siin sees. Aga... Mis ma tahtsin öelda selle BB või siis toonitud SPF-i kohta? Mineraalne SPF, mis on super, ta jääb tõesti mõnuse sellise kerge kuni keskmise katvusega. Seda tuleb erinevates toonides. Minul on siis toon kõige heledam. Jah, Ivory. Ja ma ütlen ausalt sellest SPF-i videost, kui sa nüüd seda SPF-i videot vaatasid, kus ma võrdlesin väga palju seda SPF-e, ma ju kasutasin ka toonitud või katsetasin ka toonitud SPF-e, siis kõik nendest välja arvatud siis madalama jätavad ikkagi, ütleme, minu nahale pigem kollakama alatooniga tooni, mis ütleme siis, kui ma ei ole kasutanud ise pruunistuvat, jääb nagu kergelt mitte päris minu õige toon. Et selle koha pealt ma olin väga entusiastlik just proovima, sest et ta pidavad olema heledam kui enamus need nii-öelda siis toonitud SPF. Ja Maarjal endal on ka hele nahk, sellepärast ma olin ka nagu väga elevil seda ostma ja proovima, sest et see toon on lihtsalt sobilikum. Ma olen muidu tulemusega nii rahul, Inki Beauty Score muidu on super ilus ja roheline.
Ja mulle meeldib selle puhul see, et ma ei pea liigselt oma nahka puuderdama. Ta nagu läheb naha sisse, ühtlustab selle nahaga, ühtlustab ennast ilusti nahaga ära ja jääb niivõrd ilus. Niivõrd ilus. Et ma olen tõeliselt, tõeliselt rahul oma sellise kerge meigiga praegu. Aga jah, ma isegi ei tunnud selle peale, et siin võib talk sees olla. No näete, ka mina. Me kõik aegajalt lähme kuidagi hooga kaasa ja teeme võib-olla valikuid, mis, mille osas me oleme juba valiku teinud, et me väldime sellised tooted, aga ka mina eksin. Ja, ka mina eksin. Igastes, tere tulemast vlogi. Elu läheb edasi. Tšau! Käisin toidu poes, täna on pühapäev. Oh, nagu sa näed ma outfitis, siis õues on tõeline suvi. Ja soe tuuleke, linnud laulavad, kõik õitseb. See on nagu üks pikk soe pai pärast seda imelist aprilli kuu lumetorme. Ja pikka sügist ja talve ja seda külma. Kui mõnus. Haarasin toidu poest enda sellised tavapärase igapäevased vajaminevad. Mu viimase lemmiksnäkk. Nui kapsas ja värske porgand. Et ma olen tahtnud natukene võibolla tervislikumalt snäkkida või süüa rohkem puu- ja juurvilju. Et siis see kombo on olnud selline, mis mulle nagu väga maitseb ja mis pakub mulle seda, et ma tõesti söön miskit, mis on annab mu kehale nagu vajalike vitamiine, mineraale ja on lihtsalt ka seedimisele kogu organismile parem. Aga hakkasin ka lahti nagu nii-öelda siis monteerima ühte pakikest, mis mulle saadeti. Võibolla ma teen siit praegu siis teile paari sellise pakki avamise või toodete jagamise, mis on minu jaoks uued, mida ma siis lähitulevikus hakkan katsetama. Osad nendest on seotud koostööga, osad on minu enda ostetud, sest et mul on huvi neid proovida ja osa tooteid nendest on siis lihtsalt brändi või e-poe poolt saadetud. Mitte ühegi nagu ütleme siis koostöö sellise kokkuleppeta, et mul on lihtsalt võimalus neid proovida ja jagada teile, kui ma tunnen, et ma seda soovin. Nii et teeme väiksed unboxingud, ehk siis vaatame, mis ma nagu olen saanud brändidelt, aga enne on vaja panna sügakülma minu lemmik, üks lemmikutest jäätistest. See on piparmindikoore jäätis šokolaadetükkidega. Oh jaa, see on üks mu lemmikutest. Panen ülejäänud asjad 10 kappi ja siis räägime toodetest. Nii, esiteks esimene pakk on siis sellisest e-poest, nuclear.ee. Näitan sulle, oi kui tore, nad on saatnud väikse siis sellise kaardikese. Armas Anni, soovime sulle toredat toodete testimist sinu clear.ee. Et clear.ee saatis mulle Instagramis kirjakese, et nad väga elavad mu tegemistele kaasa ja hea meelega saadaks mulle tooteid proovida.
Ja ma sain need tooted nüüd ütleme valida välja ise. Siin on kokku siis kolmelt erinevalt brändilt tooteid ja need kolm erinevat brändi kuuluvad kõik ühe brändi nagu alla või neil on nii-öelda siis ema bränd Niche Beauty Lab. Neid tooteid asutades ühte brändi ma olin juba varasemalt ka uudistanud ja mõelnud, et mingi hetk tulevikus ma tahan seda proovida. Ütleme, tooteid tänapäeval on niivõrd palju ja vahepeal mul on tunne, et ma nagu ei jõuagi peaaegu mitte midagi proovitud, sest et alati on kuskilt midagi uut veel, mis mulle huvi pakub. Siis oli nagu päris tore jõuda sellesse punkti, et mul on võimalus juba valida nende toodete või selle brändi seast, mis ka mul on isiklikult huvi pakkunud ja mille peale ma olen nagu mõelnud. See on tore, kui need mingid hetkelt nagu kokku sulanduvad need kaks võimalikust. Nii, aga ma siis vaikselt haaran siit need tooted välja. Ja siis näitan teile ka. Nii tore. Mingid väiksed kommikesed. Mis siin on? Karamellikommid. Okei, väga nemu. Kommid veel lisaks. Väga minu. Ma alustan sellest brändist, mis mulle siis juba varasalt on silma jäänud. Selleks brändiks on Transparent Lab. See nüüd on, ütleme, sellise päris hea hinnaklassiga bränd. Nende tooted esmapilgul tundusid kõik sellised lihtsad, puhtad, ütleme, kõige paremas mõttes lakoonilised ja väga hea hinnaga. Et ma alati tahan leida ka mingit alternatiivseid ja väga häid tooteid, mis on hea hinnaklassiga. Et saaks ka tõesti soovitada tooteid igas hinnaklassis, et see on minu jaoks hästi oluline. Esiteks, siis nende õlibaasi puhastaja, oil cleanser, soovib kõigile nahatüüpidele, sisaldab skvalaani, E-vitamiini. Neil on ka väga toredad kirjas nii-öelda siis pakendi peal sellised kiir info. Vegan, gluteenivaba, lõhnaainete vaba, dermatoloogiliselt testitud ja oftalmoloogiliselt testitud, ehk siis ütleme, ei tohiks ärritada silmi. See nüüd oli hästi toredalt puhta Inki Beauty skooriga ka vaatame. Jah, see on 17,720. Siin on ainult üks oranj koostisaine, 8 rohelist ja rohkem polegi. Õlibaasil puhastajad üleüldiselt on mu suured lemmikud, millega õhtuti võtta meik ja veekindel SPF maha. Topelt puhastuses ehk kahe faasine puhastus on õhtuseks ka sellepärast oluline, et ta tõesti haarab kaasa nahalt kõik, mida meie nahk siis ei vaja. Puhastab naha, ennetab ka ummistanud pooride tekket, vistrikke, ülejäänud tooted pärast seda saavad nahka imenduda ja need edasi, need edasi. Õlibaasi puhastaja on minu kuldreegel, mida ma nagu nahaolduses igapäevaselt jälgin. Toote pakend on niivõrd esteetiliselt ilus, et juba sellepärast võiks selle osta endale. Ma olen esteet, jah, ma tunnistan seda auselt ja kõva häälega. Ja kui toode näeb niivõrd esteetiline välja, siis on minu jaoks ainult plusspunktid. Konsistents tundub hästi vedel, hästi kerge, et ta tundub lausa vesine siin sees. Ja see pakend on klaasist. Ilus, mis ma saan öelda, ilus. Nii, okei, lähme edasi. Teine, ka puhastustoode Transparent Labilt. See on üks nende, ütleme, kultustooteid minu meelest, mis on tõesti väga selliseks, ütleme, nende toodete mõttes väga kuulsaks saanud. Ja tegemist on siis nimetusena Rose Calming Cleanser, ehk siis nende roosiga rahustav näopuhastaja. Minu teada, see nüüd peaks olema selline, see pakend ka, appi kui kena, issand. Esteetiliselt olen imeliselt rahuldatud. See peaks olema nüüd nende näopuhastaja, mis sobib ka kõige õrnemale, kõige ärritunud nahale, et sisaldab roosi vett, aloe verat, centellat, super, siis kaera ja allantoniini, mis on kõik
rahustavad, nahka põletiku leevendavad koostisained, super. Minu teada, see nüüd peaks olema selline kergelt keelias, et pigem jääb sinna nagu, kui see on siis esimene puhastaja õhtuks õlibaasil, siis see nüüd on veebaasil või siis hommikul kasutada. Nii et 18-20. Super ilus, puhas, tore. Ja kolmas toode sellelt samalt brändilt, Transparent Labilt, tahtsin katsetada nende silmaseerumit. Ütleme, et silmatooted on ka minu jaoks nüüd olnud sellest aastast selliseks nagu fookus kohaks või selliseks, mida ma nagu rohkem nüüd olen hakanud katsetama ja proovima ja kasutama igapäevaselt. Võibolla peaks ka silmatoodetest rohkem rääkima. Ei ole veel jõudnud Instas või siis TikTokis seda teha. Aga jällegi pakend väga esteetiliselt silmapaitav. See peaks olema nende silmaseerum, just nimelt ütleme siis turseid vähendav, sest et sisaldab kofeiini. Kofeiiniga silmatooted, kes teab näiteks The Ordinaryl on minu mõelest silmaseerum kofeiiniga, väga paljudele võib see The Ordinary oma on minu mõelest olnud väga paljudele kuivatava mõjuga. Ja selle toote nii-öelda siis tagasisides oli väga palju mainitud seda, et see toode ei ole olnud üldse kuivatav. Et kui võrreldes teiste turul olevate kofeiiniga silmaseerumite ka võrreldes. Ergutab veresonte mikrotsirkulatsiooni ning kofeiin annab energiat väsinud nahale ja jätab värskama mulje. No kofeiin üleüldiselt ka ise on teoreetilise toimega, ehk siis ta vähendabki silmaluse turset juba sellega. Et väga põnev. 13-20. Päris hästi. See oli siis Transparent Lab. Järgmine brand on Teramid. See on nüüd siis, ütleme, selline natukene hinnaklassilt kõrgem ja nad keskenduvad, ütleme, selliste toimainete baasil erinevate seerumite loomisele. Ja ma haarasingi kaks seerumit. Siin on siis C-vitamiini seerum, kus on lisaks C-vitamiinile veel E-vitamiin ja ferulhappe sees. Ja teine on peptiididega, selline kergelt kollageenelastiini ärgitav, niisutav, õhtune seerum siis selliste enneaegsete vananemismärkidega võitlemiseks justkui. Nii, vaatame. Siin on ka toredat pakki peal kirjas, et mõlemad tooted on vegan, gluteenivabad, lõhnainetevabad, C-vitamiini seerum 18,8-20 ja peptiidide seerum. Selle nende toodete juures oli kirjas, et ütleme, tootjal jääb õigus toodete nimekirja või toodete koostist aegalt muuta. Ja see lilla, järelikult see info, mis neil koduleheküljel on, ei vasta sellele, mis see toode tegelikult on. Sest et nüüd tuleb välja, et see toode sisaldab ka punast koostisainet, 7 oranji ja kogu skoor jääb 4,9-20. Ja kuna ta sisaldab ühte punast koostisainet, siis... Miks see nii on? Ma vaatan veel, ma süvenen, ma nagu teen ekstra tööd selle nimel, et saad aru, et oota, kas see toode on ikkagi see, mida ma tahan proovida. Ja siis selgub tõsiasi, et kahest ikkagi üks on totaalselt punane. Lähme edasi. Ja kolmas brand on siis, ütleme, loodudki probleemsele ja aknele kalduvale nahale. Ja toredalt kollane pakend on nende kõigil toodetel, see on siis Acne Me, midagi sellist. Esiteks nende siis puhastav näopesukeel, see on salitsüülhappega. Et minule aegelt meeldib salitsüülhappega näo puhastajat kasutada, sest ka minul on vistrikutele kalduv näonahk, et eemaldab üleliikse rasu, ennetab vistrikute teket. Ma hakkan kohe skännima. See on hea. 15-20. Väga mõnus. Seebivaba, õlivaba, lõhnavaba, julmusevaba, gluteeni, õlivaba, vegan. Näopesukeel, ehk siis õhtuse süsteemi teine toode. Ja nüüd, mis on hästi äge toode, mida ma olen väga-väga
ütleme, elevi proovima, on nende vistrikute plaastrid, aga need ei ole tavalised vistrikute plaastrid. Need vistrikute plaastrid on niimoodi, et sinna vistriku plaastri sisse on pandud toimained, mis siis vistrikuga peaks võitlema. Ja vistriku plaastri on ehitatud üles niimoodi, et kui sa selle vistriku peale paned, siis seal on justkui nagu väiksed mikronõelakesed, mis siis sellesse, mis läbistavad kergelt naha pinna ja viivad selle toimaine siis naha sisse või vistrikule. Et nad on natuke sellisemad nagu tugevama toimelised justkui selles mõttes. Et ma olen väga, väga elevil seda proovima. Inki skoor jääb 15,5 20. Ilus roheline. Siis vist selle vlogi esimeses klipis ma näitasin seda Peritz SPF 30 toonitud SPF-i. Mis oli niivõrd ilus, aga kahjuks sisaldab talki. Selle ma ostsin endale ise. Siis ka selles samas pakis ma ostsin endale keha SPF-i, mineraalse keha SPF-i. Ostsin sellisest e-poest nagu Mediron. Seal olid toredad soodused ja Medironist siis haarasin endale keha SPF-i, mis on mineraalne. Ja see on nende SPF 30 kehale. Mis on spraypudelis. Mis ma tahan selle kohta öelda on see, et ta on hästi vedel. Ta on õlibaasil, sisaldab mõlemat mineraalset siis UV-filtrit, nii tsinkoksiidi kui titaniumdioksiidi. Ma olen seda vist kasutanud nüüd ühe või kaks korda. Ta läheb nahale, noh nagu mineraalsed nii-öelda filtrid on, nad on valged, aga imendub nahka. Minu heledal nahal ei ole näha, et ta valge on, et ta läheb ilusti naha sisse. See õlibaasil nii-öelda muu koostis on nahale tõesti niisutav, toitav, aga läheb naha sisse. Vähemalt minu esmamulje on see, et ta ei jää üldse nakkuv, kuidagi selline liiga õline või raske nahal. Et esmamulje on väga-väga hea ja jätab nahale väga iluse sellise kerge glowis ära. Et mulle on see väga meeldinud ja tal on ka super, super hea lõhn. Kergelt nagu kookose magus lõhn, et mulle väga meeldib. See on 100 milliliitrit ja minu meelest ma sain selle soodushinnaga umbes 14 eurot. Muidu ta oli vist midagi 20. Et kui otsid mineraalset SPF-i, vaatame igaks üks selle inki skooriga üle. Ja 18,2 20 on see keha SPF. Ja siis kolmas väike pakikene, mille ma sain uute toodetega, on mul Biodermalt. Ja Biodermalt ma olen katsetamas ka kahte uuemat SPF-i minu jaoks. Nende tegelikult ongi täiesti uus keha SPF, SPF 50. Ja nende näo SPF, mis on siis ütleme nimetusena Skin Aging Dark Spots SPF 50. Nende toodetega ma teen ka väikest koostööd TikToki. Esmamulja mõlemast tootest on, et nad on mõlemad tugevalt niisutavad. Kindlasti siis see näo SPF on mõeldud küpsemale ja kuivale nahale. Et kui sul on seganahk või rasune nahk, siis ma arvan, et see ei meeldi sulle. Ta jääb hästi glowy. Ma kannan seda ka praegu oma nahal. Et ma ei ole kindel, kas siin valguses on nagu näha. Aga ma tõesti nagu läigin. Mind otseselt see nagu ei muserda ja meigi alla võib jääda nagu väga ilus. Keha SPF on täitsa tore, et ka seda ma praegu kannan, aga ma ütlen ausalt, et ta jääb tugevamalt niisutavam kui see mineraalne SPF, mida ma just hetk tagasi jagasin see Peritsi oma. Et see Bioderma oma on tugevamalt nagu, jah, ta on selline tugevalt kreemine, hästi niisutav, ütleme selline minu jaoks nüüd tugev tööhobune näiteks randa või sellisesse, et kui siin ei häiri, et su nahk natukene ütleme nakkuma jääb ja on selline tugevalt toidetud. Igapäevaseks ma natukene kardan, et on võibolla liiga raske. Aga muidu on väga iluse skooriga, see on umbes 14-20. See jääb sinna umbes 11-20, kui ma õigesti peast mäletan. Ja siis Biodermalt on mul ka kolm teist toodet varsti katsetuse alla tulemas. Ühte nendest ma olen juba proovinud ja selleks on ka nende uus õlibaasi puhastaja. Biodermal tuli välja ka selline meigeimaldusõli, mitsellaarne, mida siis kanda kuivale nahale
emulgeerida pärast siis veega ja loputada maha. Ehk siis õhtuse nahaolduse esimene etapp. Ma ühe korra juba proovisin seda. Täitsa sümpaate, et ma pean seda veel katsetama. Aga väga äge, et järjest enam ka apteegi kosmeetika brändid tulevad välja õlibaasi puhastajatega. Et väga pikalt ütleme, domineerisid pigem micellaarveed. Ja siis minu jaoks kaks uuemat biodermalt. Need on ka nende kõigi toodete inki skoorid on ka ilusad, et neid ma sain ka valida. Siis on neil välja tulnud uuem siis see tsikaga selline rahustav, ütleme armidele, tugevatele nahamarrastustele, nahka toetav, naha uuenemist ja parandamist toetav. Kreem, tsikka bio kreem plus. Ja siis, kes otsib, ütleme sellist rahustavat, niisutavat seerumit, siis miks mitte uudistada seda, et see on nende Sensibio Defense seerum, just mõeldudki siis niisutamiseks ja naha kaitsebarjääri tugevdamiseks ja rahustuseks. Et neid kahte toodet ma ei ole veel jõudnud proovida, aga varsti teen ka seda.